Hi tuzan le thawngṭha i hrawm hna usih tiah kai thimmi Baibal cacang ka van rel lai i cu Baibal cacang cu kan theih lengmangmi Baibal cacang a si. Cucu Matthai thawngṭha dal 13 relnak pathum tein ka van rel lai i Matthai thawngṭha dal 13 relnak pathum in thil tampi cawn a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak caah cun tahchunhnak bia a hman hna. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak a umnak lung tampi lungtamnak hmun ah a tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a keu zau. Ni a hung chuak i Thlaikheu hme tete cu an hung emh hna tikah an hram kha a thuk lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah a tla. Hling nih cun A zual hna i an ṭhang kho lo, sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, a ti. Cun Jesuh nih cun, hna a ngeih ahcun thei ko seh, tiah a ti hna. Kan rel Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuchun tuzan lei nangmah nih na kan dawt i a tlang thiang ai vial minung na kan phakter caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Maw Bawipa tuchun caan ah tuzan lei caan ah kei na salpa zong hi na thawngṭha chim dingin kai tim tuah cang. Ka hmurkak lei dang nangmah nih ka hmang law hi kan chim dingmi na biathiang hi kan dihlak caah kan theih i kan i fian khawh nakhnga na Thiang Thlarau thiang in kan bawm law lam kan hruai ko tiin kan nunnak siseh kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siseh tu Tutan zarh news kan zoh lengmang a si ahcun US thim kum a si i US thimnak ah debate voikhatnak nizan tihni ah an tuah i cu debate tuahnak cu a linsa ngaingaimi atu kan news a si. Hi cu ahcun ahodah debate ah a ṭhawng deuh i ahodah a thiam deuh i ahodah ai tei deuh ti cu nan zohmi a si ko lai i kha kha rak zoh cio te u la ti te kha van sawm hna ka duh. Hi US thimnak ah debate hi voi thum an tuah te lai i tu hi voi khatnak a si. Hi cu lawng si loin kan Laimi news ah a ṭha ngaingaimi Google Translation tiah an ti. Kan Lai holh te Hakha Chin timi Laiholh te Google Translate kan mi hna nih kan upa hna nih a kan siampiak i Google ah khoika kan kalnak paoh ah khate kha hman khawh a si ti te kha van thanh ta ka duhmi si. Zeiruangah ti ahcun hika hin Africa leimi zong an phan khi South America lei an rak phan tawn i a caan ahcun Mirang holh an thiam ve lo i cu bantuk Google Translate ai tuahmi te cu an van i put i an telephone te ah bia an rak chim i Mirang an ai let. Cu bantuk te cun hika i a ṭhumi kan nu kan pa holh a thiam lomi zong na telephone te ah kan Google Translate te kha van tuah ve law a khoika na kalnak paoh ah na chim duhmi kha na rianṭuannak na supervisor si ah manager sinah khakha na chim khawh i na duhnak te kha na langhter khawh cang i cutluk i a ṭhami kan miphun hawi nih a kan tuahpiakmi cu a sunglawi tuk ti te kha hmasa van thanh ta van chim ta ka duhmi si. Cu ve bantukin tuzan lei ah kan dihlak i ruah hna si tiah Baibal ca ka relmi ah kan hmuh khawhmi zeidah si ti ahcun hika taksa kan nun tikah taksa in rian kan ṭuan tikah hlawhtlingmi thei a tlaimi tampi kan um. Kan rianṭuannak ah kan miphun caah santlaihnak tampi kan um. Cu ve bantukin zumtu a simi Khrihfa ai timi hna zong hika i a rami hi Khrihfa lawngte kan si, zumtu kan si caah cu zumtu hna nih cun zeitindah thlarau thei hi kan tlai ve lai ti hi tuzan lei ah i ruah hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun thlarau thei kan tlai khawhnak ding ah cun tunai i ka relmi Baibal cacang te ah khan zeidah kan hmuh khawh ti ahcun thlaici tuhtu bianabia kan hmuh i cu thlaici tuhtu bianabia ahcun cu thlaici vorhtu pa nih thlaici cu ai ken i hmun li ah bianabia in a chim. Cucu a pakhatnak cu lo chungah a va kal i thlaici cu a va tuh i a cheu cu lamkam ah a tla i cu lamkam i a tlak tikah cun a kho ko nain tlawmpal ah zuva nih an char dih a ti. Cun a cheu cu hling lakah an tla i a rak kheu ko nain cu thlai kheu cu hrizun nih a van ngerh tikah ṭha tein a ṭhang kho lo i a uai ṭhan i a thi ṭhan, a thei a tlai manh lo. Pakhat cu a van chimmi cu zeidah a si ti ahcun a van tla ko nain lung lakah cu lung lak i a van tlami cu vawlei a tlawm tikah a van kheu ve ko nain lung nih a dor i a tangka hram si awk a ṭhat lo caah tlawmpal ah ni a rak tlang i a uai ṭhan i thei a tlai kho lo e ti. A donghnak i thlaici cu khoika ah dah a tlak ti ahcun lei ṭha ah a tla i cu lei ṭha cu lei ṭha i a hong corhmi, a hong kheumi thlaikheu cu a hong kheuh tikah cun zeitindah a si ti ahcun lei vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui e ti. Cu ve bantukin kannih zumtu Khrihfa hna zong nang le kei zumtu kan sinak in thlarau thei kan tlai khawhnak ding ahcun hi lei ṭha i vawlei ṭha i a tlami thlaici bantukin kan Khrihfabu hi si usih ti kha tuzan lei ah van i sawm hna ka duhmi si. Kan Khrihfabu pumpak cio innchungkhar cio in cu bantuk lei ṭha ah kan tlai kan tlak i thei ṭha kan tlai khawh nakhnga nang le kei nih tuzan lei ah zeidah kan tuah a herh ti ahcun a pakhatnak ah cu bantukin thei ṭha kan tlai i a let a let 100, a let 60, a let 30 in nang le kei hi thlarau thei kan tlai khawh nakhnga ding caah cun zeidah kan herh ti ahcun a pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih he kan i peh hi a hau taktakmi si. Cucu Johan Thawngṭha dal 15nak relnak palinak ah kan hmuhmi cu Jesuh ah kan i peh lengmang hi a hau. Hi cu kan duh zong duh lo zongah kan duh thimnak vialte hi Jesuh si kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun Johan Thawngṭha dal 15 relnak pali ah cun Jesuh ah kan i peh peng hi zumtu kan nunnak ah thei kan tlai khawhnak ding si. A let 100, a let 60, a let 30 in nang le kei thei kan tlai i hi thlarau thei kan tlai khawhnak dingah nang le kei kan kal kan umnak ah Jesuh he ai peh pengmi, Jesuh he ai hawikom pengmi nang le kei kan si maw ti hi tuzan lei ah van i hal hna ka duhmi si. Cucaah cun Jesuh he kan i pehnak dingah kan duh thimnak kha pek a hau. Cu kan duh thimnak kan ti tikah cun Nang le kei nih hi kan duh bikmi kan nunnak kan duh bikmi phaisa a si ahcun khakha si loin Jesuh kha kan pek awk a si. Cu ve bantukin Jesuh zong nih Matthai thawngṭha dal 26 relnak 39 kan rel tikah Jesuh nih a timi cu Jesuh nih nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti. Jesuh Khrih nih Pa Pathian sinah a timi cu ka Pa Pathian nangmah duh bang si ko seh ti. Tuzan lei ah nang le kei nih hi Pathian duhnak hi kanmah duhnak si loin nangmah duhnak bang si ko seh ti hi a ti kho ve mi kan si maw? Cu lawng si loin Paul zong nih lamkaltu dal 20 dal hnih relnak pahra ah kan hmuhmi cu Paul zong Khrihfa hrem ah aa thawh ko nain vawlei ah a bok i Bawipa zeidah ka tuah lai tiah Bawipa kha hal. Tuzan lei caan ah nang le kei nih hi thei kan tlai khawh nakhnga a let zakhat, a let 60, a let 30 in thei kan tlai khawh nakhnga Jesuh he kan i peh khawh nakhnga ding caah cun nangmah duhnak bang si ko seh ti le Paul bangin hika Bawipa zeidah ka tuah lai? Vawlei ah a bok riangmang i Bawipa zeidah ka tuah lai tiah a ti. Cu ve ṭhiamṭhiam in Christmas caan ah kan chim lengmang bantukin Joseph le Mary zong nih an timi cu Luke thawngṭha dalkhatnak relnak 38nak ah zeidah an ti si ahcun hi Joseph le Mary zong nih Bawipa nangmah nawl si ko seh an ti. Cu ve bantukin tuzan lei ah hin hi Jesuh he kan i pehnak ah hin kan nunnak ah Bawipa nangmah nawl si ko seh ti hi a ti khomi kan si ve maw? Cu kan ti khawh a si ahcun nang le kei nih tuzan lei ah thlarau thei kan tlai lai i cu thlarau thei kan tlainak ahcun a let zakhat, a let 60, a let 30 in hi thlarau thei hi kan tlainak hi midang sinah hi kan langhter khawh ve lai. Cu ve bantukin Jesuh Khrih he nang le kei kan i peh hi a biapi ngaingaimi a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih he kan i peh lawng si loin nifatin kan nunnak ah hin zeidah kan her ti ahcun kan nunnak ah sersiam ding a um. Nifatin kan nunnak ah hin sersiam ding a um. Cu sersiam ding cu Johan Thawngṭha dal hleinga relnak pahnihnak zongah a timi cu mitsur nge cu thingkung nge dang he aa khat lo. A nge sersiam lo ahcun thei a tlai kho lo e ti. Cu ve bantukin kan nunnak ah Khrihfa kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah thei ṭha kan tlai khawh nakhnga hika mitsur nge he a kan tahchunhmi si. Cu mitsur nge cu sersiam lo a si ahcun kan nunnak ah nifatin kan nunnak ah hin phunphun hi kan ton tawnmi um. Cu a phunphun kan tonmi cu kanmah nih kan i theihmi hna a si. Zei ruangah dah sersiam kan hauh? Zei ruangah dah Pathian he pehtlai tein peh kho loin kan nunnak ah hin dawnkhantu a um? Zei ruangah dah si ti kha nang le kei nih kan tuak i cu kan tuaknak ah cun a kan dawnkhantu Pathian he kan i pehtlaihnak ah Khrih he kan i pehtlaihnak ah a kan dawntu Pathian he pehtlai kho loin a kan ngerhtu thil phunphun hi a um ṭheo tawn. Cucaah cun kan nunnak ah kan innchungkhar ah siseh, kan pumpak ah, kan Khrihfabu ah siseh, dawnkhantu vialte kha a nge vialte kan ti lai cu kan sersiam hi hihi a herh ngaingai mi si. Hi pumpak kan nunnak ah kan thinlung ah a ummi cu zeidah a si ti ahcun hi kan sersiam dingmi ah hihi kan caan zong hi sersiam ngai a hau ve mi si. Pathian nih nunnak a kan pek i cu nunnak a kan pekmi cu nikhat ah nazi 24 a um. Zarhkhat ah ni sarih a um i cu ni sarih chungah cun nikhat te hi amah thangṭhatnak dingah zarhpini caan kan hmang hna i cu zarhpini caan kan hman hna ahcun kan hmannak ah hin teh nang le kei kan rian hna nih hin teh kan caan a kan chut tuk maw? Kan duhnak hna nih hin kan caan a kan chut tuk maw? Kan sining hna nih hin teh kan caan a kan chut tuk maw? Cucu Pathian he kan i pehtlaihnak ah hi thei ṭha kan tlai khawhnak dingah hin kan caan zong hi sersiam a hau. Pathian a ṭha i kannih Khrihfabu cu biakinn kan phan pah, biakinn kan phan kho lengmang. Kan pawngkam tete ah hin minute pakua hra ah inn kan caw hna i kan ṭhu kan dir hna i biakinn kan phan lengmang. Hi bantuk tein hmailei zongah kan caan hi Pathian caah caan kan hman hi Bawipa nih a kan duhmi si. Cu lawng si loin kan khuakhannak, kan khuaruahnak hi zong hi kan sersiam deuh a hau. Cucaah cun hika kan khuakhan tawnmi vawlei thil a si ahcun kan khuakhan tawnmi hi vawlei duhnak a si ahcun nang le kei nih hin cu kan khuakhannak cu kan mer i kan siam i kan remh deuh hi a haumi a si. Cu ve bantukin Isaiah 55 relnak pariatnak zongah minung kan ruahnak nakin Pathian ruahnak a sang deuh tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cu minung kan ruahnak cu a ṭha men ko lai, a dik men ko lai, a fel ko lai tiah kan ruah ko lai nain minung ruahnak nakin Pathian ruahnak a sang deuh tiah Isaiah nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun kan khuaruahnak, kan khuakhannak vialte hi Bawipa sinah kan sersiam deuh hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu ve bantukin hika ah kan nunnak ah sersiam ding tampi kan nei. Pathian he kan i pehtlaih khawhnak le thlarau in thei kan tlai khawhnak ding caah cun kan nunnak ah sersiam hi a herh taktakmi si. A kan dawnkhantu Pathian he pehtlaihnak kan dawnkhantu cu nang le kei nih kan sersiam hi a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun hika ah nang le kei nih kan caan siseh, kan khuaruahnak siseh, hihi Pathian he a kan pehtlaih ter kho lotu a si ahcun nang le kei nih kan sersiam a si ahcun Pathian he kan i pehtlai lai i Pathian he pehtlaihnak sang bik a kan pek lai i nang le kei hi lei ṭha i a tlami thlaici bantuk kan si lai ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah zeidah kan nunnak ah hi thlarau thei kan tlai khawhnak ah a herhmi a simi cu amah chungah um i amah kan chungah a um ve hau. Cucu chim duhmi cu Jesuh Khrih kha kan chungah a um i cun kanmah chung zongah Jesuh Khrih a um ve hi a biapi taktakmi si. Zumtu kan i ti ṭung i kan chungah Jesuh a um ve lo i Jesuh Khrih chungah kan um ve lo a si ahcun nang le kei zumtu kan sinak thei hi kan tlai kho lai lo. Johan thawngṭha dal hi nga ṭhiamṭhiam ah relnak panga in pasarih kan rel tikah ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Johan thawngṭha chungah ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun thei tampi a tlai khomi cu a si. Tuchun ah tuzan lei caan ah zumtu hawidawt u le nau hna, nu le pa hna, tuchun caan ah zumtu kan si, a piangtharmi kan si kan ti i cu a piangthar cangmi zumtu a simi nang le kei nih kan nunnak ah hin Jesuh Khrih cu a um ve maw ti hi hal lo awk a ṭha lo. Cun Jesuh Khrih chungah kan um i Jesuh zong kanmah chungah a um hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun tuzan lei ah nang le kei kan nunnak ah Khrih hi a nun ve hrimhrim a hau. Khrih hi a lang ve hrimhrim a hau i cun Khrih chungah kan um ve hrimhrim hi a haumi si. Hi he pehtlai in kan zoh tikah zei hi dah ai khah ti ahcun invisible le visible tiin ai khat ngaimi a si. Cucu kan chim tawnmi zeidah a si ti ahcun visible timi cu kan mit i kan hmuh khawhmi hi local church si kan si. Cu local church cu hi local church kan ning pi hin Jesuh Khrih chungah kan um ve a si ahcun cucu invisible church ah nang le kei a um dingmi hi kan si. Hi voikhat zong ka chim cang van nolh ṭhan ka duh. Evangelist pakhat, pastor pakhat kan ti ko lai cu Pathian rianṭuanmi Pathian rianṭuanmi inn khat ah thlacam ah a kal ti si. Cu a kalnak ah cun inn neitu nih sayapa nang zei Khrihfabu dah na si tiah a hei hal i cu sayapa nih cun a chimmi cu kei cu mit hmuh khawh lomi Khrihfabu ka si ee tiah a ti. Kha khan inn neitu nih cun thlacam cu hei ca hei ca i cu hei ca in siapa Pathian rianṭuan nih cun thla cu hei campiak i kha tikah inn neitu nih khan cakuat bawmte a lawng dirdermi te kha hei pek ti si. A pek tikah Cu sayapa nih cun a van zoh tikah cun zeihmanh a um ti lo. Laksawng a um ti lo tikah a khuaruahhar tuk. Ziah zeitindah cucu a sining? Laksawng cu um lomi cu pek phung si ṭung lo tiah a van ti i laksawng kan pekmi cu invisible laksawng kan pek e tiah inn neitu nih ti ve ti si. Chim duhmi cu kan mit i kan hmuhmi le kan mit i kan hmuh lomi Jesuh Khrih ah nang le kei zumtu kan sinak hi si. Hi ECBC Khrihfabu ah local church ah member kan si bantukin hi Jesuh Khrih ah member kan si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun hika ah Jesuh Khrih chungah kan um i amah chungah kan um ve hi Pathian nih a kan duhpiakmi cucu a si. Cu amah chung i kan um i kanmah chungah Jesuh Khrih um ve si ahcun hi thlarau thei hi nang le kei a tlai khomi kan si. Cu ve bantukin kan chim lengmang bantukin thlarau thei kan tlai khawhnak ding ahcun kan nunnak ah tunai kan chimmi sersiam a hau i a nge zong thianh ve a hau i atu nai kan relmi Johan thawngṭha dal hleinga relnak pahnihnak zongah thei a tlai lomi ka nge vialte kha an tan dih hna lai i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna e ti. Kan nunnak ah sersiam lawng si loin thianhhlimh zong hi a hau i cu thianhhlimhnak ah cun tampi kan pum chungah minung kan si kan tongthammi zong a chimmi an um i cucaah cun khakha chim si loin tuchun caan ah hika Bible caah ai thianh vemi cu hodah si ti ahcun hika David siangpahrang pa zong a nunnak ah ai thianhhlimh ve. Cucu zeidah a si ti ahcun hi Bathsheba a sualpi tikah Uriah nupi a sualpi tikah amah zong cu a nunnak ah ai thianhhlimh ve i sual ngaihchihnak a nei ve i cu sual ngaihchihnak a neih tikah a nunnak ai thianhhlimh i Pathian nih thlaw a chuah i Pathian nih a ngaihthiam i cucaah cun hi David siangpahrang pa cu atu chan tiang nang le kei nih a kong chim dai loin nang le kei nih kan um. Cu ve bantukin kan nunnak ah kan chung i a ummi sual rianṭuannak vialte hi nang le kei nih kan i thianh ve hi a haumi a si. Thianhhlimhnak kan ti tikah hi atu chan i kan zuk kan hmawmmi vialte lawng si loin kan nunnak ah kan chim ngam lomi, kan chim khawh lomi, mi nih an theih lai tiah kan ruahmi tete kan sualnak kha thianh kan hau. David siangpahrang pa zong ai thianh ve ti te kha van chim ka duh. Cu lawng si loin Isaiah zong hi mithiang lo a si caah ai thianh ve. Hi Isaiah dal ruknak kan rel tikah hika vanmi nih a hmur kha meiṭil sa in an duah i an thianh a ti. Profet Isaiah zong hi mithiang lo a rak si tikah vancungmi nih khan a hmur kha meiṭil in meiṭil sa in an duah i an thianh ve. Cu ve bantukin nang le kei nih kan nunnak ah sualnak a neimi kan si. Kan nunnak ah palhnak a neimi kan si. Kan nunnak ah thiamlonak a ngeimi kan si. Cu vialte cu nang le kei nih tuchun caan ah kan i thianh ve a si ahcun kan i thianh ve a si ahcun hika ah kan nunnak ah thlarau thei a tlai khomi kan si lai ti kha hika van langhter ka duhmi si. Cu ve ṭhiamṭhiam in kan nunnak ah hin zeidah kan si awk a si thlarau thei kan tlai khawhnak ding ah cun hika Ezekiel 47nak kan rel ah siseh Salm kan rel ah siseh zeidah kan hmuh kho ti ahcun kan rel lengmang mi tiva kam ah phunmi thingkung kan si a hau. Cucu kan nunnak ah thlarau in kan tlai khawh nakhnga ding caah tiva kam ah a kheumi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah uai bal lomi bantuk kan si hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun tuni ah nang le kei hi tiva kam ah thingkung phunmi bantuk kan si zungzal hi a hau. Thlarau lei kar kan hlannak ah taksa lei kar kan hlan i kan i zuam ngai bantukin hi thingkung tiva kam ah thingkung cu zeidah can ti ahcun zingzan in titoihtu nun kan ti lai cu ti a dawp tikah cun a hring zungzal i a uai bal lo i a thei a ṭha zungzal i cu bantuk cun nang le kei nih kan nunnak ah hin hi tiva kam ah phunmi thingkung bantuk kan si hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu lawng si loin hika atu lio te cu zeidah kan tuah lio a si ti ahcun hi tisik an hnah dum kan tuah lio a si i cu dum kan tuahmi cu nan theih cio bantukin zeidah a hau ti ahcun a pawngkam kan thlaw i non kan toih a hau. Cu ve bantukin hi thlarau thei kan tlai khawhnak ding zongah nang le kei non kan i vorh ve hi a hau. Non kan i toih ve hi hau. Cu non cu zeidah si ti ahcun hi nifatin Khrihfabu nih program kan suaimi ah hin nang le kei kan i tel peng hi a hau. Kan i zuam peng hi a hau. Cucaah cun hi taksa lei ah thingkung tisik an hnah tete kan cin zongah a pawngkam kan thianh lo i kan cawhvuat lo i non kan kan toih lo a si ahcun zeitluk hmanh in cing ko u sih law a ṭha kho lo i a thei a tlai kho lo. Cu ve bantukin nang le kei thlarau lei zongah hi non toih hi kan hau. Pakhat le pakhat thazaang i pek i pakhat le pakhat nang le kei hi thazaang kan i pek lawng si loin kan nunnak ah hi i hrawmh ve hi kan hau ti kha van langhter ka duhmi si. Cu bantukin non kan i toih i Luka thawngṭha a dal 13 relnak paruk in pakua kan rel tikah thingkung nih hin non hi aa ziak ngaingai. Vawlei ṭhalopi hmanh non nan toih lo ahcun vawlei ṭha ah a cang, a cang i thei a tlai kho. Cucaah non toih i vorh peng ding kan si. Zumtu kan nunnak ah thlarau in thei kan tlainak ding ah hin hika ah non kan i toih a hau. Cu non cu Pathian bia a si, thlacam a si, nifatin i pumh peng hi Pathian he i peh peng hi a si. Cucaah cun tuchun tuzan lei caan ah nang le kei zumtu piangthar ciami Khrihfa a simi hna nih hika thlarau thei kan tlai khawhnak dingah kan miphun caah siseh, kan hawikom caah siseh, kan Khrihfabu ningin kan kan innchungkhar in siseh, pumpak ah siseh, thei kan tlai i a let zakhat A let 60 a let 30 in thei kan tlai khawhnak ding ahcun hi non toih kan hau i cu non kan toihmi cu kan sersiam i kan timhlamh i tiva kam ah a khomi thingkung bantuk kan si ahcun nifatin zan fatin zarh fatin thla fatin in kan nunnak ah thlarau thei a tlai i a uai bal lomi zumtu kan si lai i cucaah cun tu zanlei caan ah nang le kei zumtu a simi thlarau thei kan tlainak dingah tunai kan chimmi Jesuh ah i pe hna u sih law a nge a simi kan nunnak ah dawnkhantu vialte sersiam hna u sih thianhlim hna u sih law cun amah chungah kan um i kanmah zong amah chungah kan um ve i cu bantuk te cun nifatin kan nunnak kar kan hlan a si ahcun a let 100, a let 60, a let 30 in a leiṭha a tlami zumtu kan si ko lai ti tein thawngṭha kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.